Wa nadaba bân nyonnataghi, menganjurkan. Iyâ alladzi otabâ ya Allah ilan nikahi maring pernikahan. Wa hatsa bân angencengngèn, agerra', iyâ alladzi otabâ ya Allah alaihi ngatasè iyâ an-nikah istihbaban karana nyonnataghi, wa amran bân polè parènta. Wa amran bân polè parènta. Dhâddhi perkawinan nèka bisa amar, kan amar ibahah manabi neng Al-Qur'an, "Fankihu ma thaba lakum minan nisa." Amar ibahah, bânnang abinè sèttong, duwâ', tello', sampè' empa' la mampu. Iyâ, mon ta' kellar sèttong bhâi. Bâdâ sè sunnah, ghi tergantung niat, ghi hokomma pernikahan kan bânnya' macam-macam. Fa subhana man, maka kalabân maha socè temmen dzat. Fa subhana man, maka kalabân maha socè temmen dzat kataba sè nolès, iyâ man, man nèka dzat Allah sè ngrèpaghi. Nyathet otabâ nolès al-mauta dâ' ka matè ala ibadihi ngatasè bânnya'-bânnya' kabulâna iyâ man. Fa adzalla maka maèna iyâ man hum ing kabbhi ibad bihi kalabân maot, hadman karana marobbu wa kasran bân polè mecca. Tsumma batsa maka karè-karè nabur iyâ man, otabâ ya alladzi, otabâ ya Allah, padâ bhâi. Tsumma batsa maka karè-karè nabur iyâ man, budzuran nuthafi dâ' ka bânnya'-bânnya', nè-binèna bânnya'-bânnya' aèng mani. Fi aradil arhami, è dâlem bânnya'-bânnya' bhumina bânnya'-bânnya' bâlânatan. Fi aradil arhami, è dâlem bânnya'-bânnya' bhumina bânnya'-bânnya' bâlânatan. Wa ansya'a bân nombuwaghi iyâ man minha dâri ya aradil arham, khalqan dâ' ka makhlok. Kan sanèka, akabin, abinè, èsèram bân sè lakè', sè lakè' binè', nutfah, air mani, ngandung, lahir. Dhâddhi orèng, kan sanèka. Wa ja'ala bân adhâddhiyâghi iyâ man, wa ja'ala bân adhâddhiyâghi iyâ man. Wa ansya'a bân nombuwaghi iyâ man otabâ ya alladzi minha dâri aradil arham, khalqan dâ' ka makhlok. Wa ja'ala bân adhâddhiyâghi iyâ man, wa ja'ala bân adhâddhiyâghi iyâ man hu dâ' ka an-nikah bi kasril mauti karana mecca matè. Mas, kenapa? Jabron, karana nambel. Nah. Èngghi. Èngghi, jabron. Ba, èngghi, ba ini. Èngghi, jabron. Jabron karana nambel, tambihan tor karana maènga', ala anna biharal maqadiri ing atase songghuna bânnya'-bânnya' saghârâna bânnya'-bânnya' pastè. Fayyadhatun panèka bângèt aghili, fayyadhatun panèka bângèt aghili, alal alami ing atase orèng alam kabbhi. Napana sè aghili? Naf'an ara-ara manfaata, wa dharran bân ara-ara mudharata, wa khairan bân ara-ara kabhâghusânna, wa syarran bân ara-ara kajhubâ'ânna, wa usran bân ara-ara malaratta, wa yusran bân ara-ara ghâmpangnga, wa khayyan bân ara-ara ngalempotenna, wa nasyran bân ara-ara nyebbhârâ. Wa syarran, wa nasyran bân ara-ara nyebbhârâ. Wassalatu bân dhinèng muqaddimah nèka sanèka. Wassalatu bân dhinèng tambâna rahmat, wassalamu bân polè tambâna kasalameddhân, ala Muhammadin ing atase, panèka moghâ tèbâ ing atase Nabi Muhammad, al-mab'utsi sè èutus ya Muhammad bil indzari kalabân matako'. Bil indzari kalabân matako' kalabân sèksaan, wal busyra bân polè mabhunga, ghi kalabân sowarghâ. Wa ala alihi bân ing atase bânnya'-bânnya' kaluwargana Nabi Muhammad, wa ashabihi bân bânnya'-bânnya' sahabatna Nabi Muhammad, sholatan kalabân sholawat, kalabân karahmatan, nah. La yastati'u sè ta' mampu, sè ta' kobâsa. Laha marèng ya sholat al-hisabu ponapa hisab, ponapa landrât. Ta' mampu dâ' remma, addan dâ' ka adda ya uddan. Dâ' ka mètong. Wala hasron bân ta' mampu dâ' ka mètong, padâ ma'nana. Wa sallama bân moghâ-moghâ nambâna kasalameddhân Allah dâ' ka Kanjeng Nabi, tasliman kalabân kasalameddhân katsiran sè bânnya'. Amma ba'du, anapon samarèn sè èsebbhut, fa innan nikaha, maka saongghuna pernikahan, mu'inun, panèka anolongin, ala dini ing atase araksa aghâma, ala dini ing atase araksa aghâma, wa muhinun bân polè maèna, lisyayatini marèng bânnya'-bânnya' sètan, wa hisnun bân polè benteng, duna aduwillahi, Wa hisnun bân polè benteng. Duna aduwillahi, salaènna mosona Allah. Hasinun tor dhâddhi benteng, padâ nèka ma'nana. Wa sababun bân polè dhâddhi sabâb, litaktsiri marèng mabânnya', litaktsiri marèng mabânnya' alladzi kang bihi sè ponèka kalabân iyâ pernikahan. Bihi sè ponèka kalabân iyâ at-taktsir. Bihi sè ponèka kalabân iyâ at-taktsir. Mubahatu sayyidil mursalin, dhinèng ghâ'-angghâ'na Ghustèna Nabbhi sè èotos kabbhi. Kan pernikahan nèka èpakon sareng Allah, èpakon sareng Ghustè Kanjeng Nabbhi. Kanjeng Nabbhi nèka kan malè marasa bangga paghi' neng akhèrat lantaran bânnya' ommatta sabâb pernikahan. Ta' anèka kan ta' bânnya'. Lisairin nabiyyina, bangga lisairin nabiyyina marèng sakarèna para nabbhi kabbhi. Fama, maka kasambu' dhinèng sèttong-sèttong sè agung ma ta'ajjubiya. Fama, maka kasambu' dhinèng sèttong-sèttong sè agung ahra ponèka mapantes. Ahra ponèka mapantes. Iyâ, ma, hu dâ' ka iyâ an nikah, bi an tataharra kalabân kodhu, bi an tutaharra kalabân kodhu èpalangghârin. Bi an tutaharra kalabân kodhu ai tudbathu ma'nana. Bi an tutaharra kalabân kodhu èpalangghârin asbabuhu, ponapa bânnya'-bânnya' sabâbbhâ pernikahan, wa tuhfadhu bân èraksa sunanuhu, ponapa bânnya'-bânnya' sunnata pernikahan, wa adabuhu bân bânnya'-bânnya' tatakramana pernikahan. Wa adabuhu bân bânnya'-bânnya' tatakramana pernikahan. Wa tusyrahu bân èpartèla'aghi, èjellassaghi, maqasiduhu ponapa bânnya'-bânnya' sajjhâna pernikahan. Pas wa arabuhu, padâ ma'nana. Wa arabuhu bân bânnya'-bânnya' sajjhâna pernikahan. Wa tufsalu bân èperinci, fusuluhu ponapa bânnya'-bânnya' fasala pernikahan. Wa abwabuhu bân bânnya'-bânnya' abwab pernikahan. Wal qadaru bân dhinèng kèra-kèra al-muhimmu sè penting, min ahkamihi, dhâri bânnya'-bânnya' hokomma pernikahan, yankasyifu ponèka kabukka' iyâ al-qadarul muhim, fi thalathati abwabin, è dhâlem tello bânnya'-bânnya' bab. Al-babul awwal, dhinèng bab sè kapèng tello'. Targhibi ponèka è dhâlem malebur. Fi targhibi ponèka è dhâlem. Dhâddhi Imam Ghazali nèka neng kitab Ihya Ulumuddin, terjadi sanapa kabbhi nèka? Bab pernikahan menjadi tiga bab. Pertama, fit targhib, ponèka è dhâlem malebur, fihi è dhâlem an-nikah. Lafal raghiba nèka mon muta'addi ka fi ma'na lebur. Tapè mon muta'addi ka an, fit targhibi è dhâlem mabâji' anhu dhâri nikah nèka. Al-babul tsani, dhinèng bab sè kapèng duwâ', fil adabil mar'iyyati, panèka è dhâlem amartèla'aghina bânnya'-bânnya' tatakramana sè èraksa fil aqdi è dhâlem akad, wal aqidain bân polè orèng sè akad kaduwâna. Al-babus tsalits, dhinèng bab sè kapèng tello', fi adabil mu'asyarah, panèka è dhâlem amartèla'aghina bânnya'-bânnya' tatakramana bergaul, ba'dal aqdi samarèna akad, ilal firaqi sampè' apèsa. Lengkap, nah. Al-babul awwal, dhinèng bab sè kapèng tello', fit targhibi, panèka amartèla'aghina è dhâlem malebur fin nikahi è dhâlem pernikahan. Wat targhibi bân polè mabâji' anhu dhâri an-nikah. I'lam, onènga sampèyan annal ulama adâ' kasongguna bânnya'-bânnya' orèng alèm, qad ikhtalafu panèka temmen bhidhâ-bhidhâ kabbhi ulama, fi fadlin nikahi è dhâlem amartèla'aghi kaotama'anna pernikahan. Jadi, para ulama nèka bhidhâ pendapat tentang kaotama'anna pernikahan. Fabalaga maka mabânget ba'duhum pasèra satengngana kabbhi ulama, fihi è dhâlem iyâ fadlin nikah, hatta za'ama sampè' nyana, hatta za'ama sampè' nyana ya ba'duhum annahu la kasongguna iyâ an-nikah afdalu panèka lebbi utama minat takhalli ètèmbhâng dhâri aparseppèn li ibadatillahi karana ibadah ka Allah. Sebagian ulama nèka nerrangaghi tentang kaotama'anna akabin, talèbât santa', bahkan lebbi otama ètèmbhâng bân ibadah malolo. Ango'ana binèya. Èngghi, bisa kala orèng sè ibadah ghânjhârânna ka orèng sè akabin. Karena orèng akabin kan saudara, tanggung jawab ka binè, ana', nyarè nafkah, bâlânjhâ, alindhungi, saudara. Wa'tarafa bân ngako akharuna sapa sè ulama sè bânnèyan kabbhi bi fadlihi kalabân kaotama'anna an-nikah, bi fadlihi kalabân kaotama'anna an-nikah, walakin qaddamu, bân tatabina maka adâ' kabbhi akharun alaihi ing attasèna an-nikah, At-takhalli dâ' ka aparseppèn li ibadatillahi, karena ibadah, karena nyembah dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebagian bâdâ sè ngunggulaghi ibadah. Ta' osa abinè. Tapè ibadah malolo. Bâdâ sè nga' nèka terjadi khilaf aja. Contona orèng sè ta' araji nèka, kèya kadhiyâ Muhammad bin Jarir At-Tabari, sahibut tafsir. Ka'issa' sampè' wafat sè ècarèta'aghi ghellâ' ka rowa, ta' araji. Termasuk polè Imam Nawawi seppo, Imam Nawawi Syria nèka ta' araji, ghun ngarang kètab, ora dakwah la, ghun bârâ' katèmor. Sampè' wafat. Polè bâdâ ta' araji Ma'ruf Al-Karkhi. Ma'ruf Al-Karkhi. Ghi' rèng-orèng wali kabbhi. Mahma lam Mahma lam tathiqun naf, kapan-kapan ta' terro an-nafsu ponapa napso, ilan nikahi marèng pernikahan, tauqonan kalabân terro ongghuwân, yusyawwisu sè magridhu ya tauqon al-hala dâ' ka tèngka. Wa yad'u bân ngajhâk ya tauqon ilal wiqa'i marèng ajima'. Iyâ, sè pentèng abâ'na nèka ta' terro ajima'an kan sè nèka. Ta' napa mon ta' abinèya ngèrèng. Kor pon abâ'na ta' terro ajima'a. Iyâ, mon terro ajima'a, abinè. Kan begitu. Wa qala bân adhâbu akharun sapa ulama sè bânnèyan kabbhi al-afdhal, dhâbu dâ' ka lafal al-afdhal. Dhinèng sè lebbi utama tarkuhu panèka tinggal ya nikah. Ta' osa kabin, jhâ' sè lebbi utama. Fi zamanina, è dâlem zamanna kaulâ. Hadza sè iki zaman, ya mon zaman satèya la ta' penting jhâ' abinè. Ta' osa abinè bhâi. Wah. Sebagian ulama pendapat nga' kènto. Wa qad kana lahu fadhilatun min qablu. Wa qad kana bân temen bâdâ lahu panèka èkandhi' ya an-nikah fadhilatun ponapa kautamaan min qablu, dâri sabellunna zaman, ai min qabli zamanina. Fadhilatun ponapa kautamaan min qablu, dâri sabellunna zamanina. Mabni dhamma lafal qablu karena muang mudhof ilaih, tapè ma'nana pagghun kira-kira. Wa dhammum bina'an in adim tama lahu udhifa nabiyan ma udhima. Ini kan dengan alfiyah. Idza lam takun, karena ta' bâdâ al-aksabu ponapa bânnya'-bânnya' kasab, mahdhuratan panèka ècegghâ, mahdhuratan panèka ècegghâ, wa ahlakun nisa'i bân kènèng bânnya'-bânnya' bâbâtekka bânnya'-bânnya' orèng binè', madhmumatun panèka ècacat. Wala yankasyifu bân ta' kabukka' al-haqqu ponapa parkara bhendher fihi dâlem ya an-nikah, illa bi an nuqaddimah, angèng kalabân kodhu makaadâ' ingsun Kèyaè Musannif Imam Ghazali awwalan è dâlem ghâlluna madâ' ka bhâreng, ta' kèra ghellem tabukka' bab pernikahan sè cem-macem pendapatta ulama, mon ta' kèngèng bukka' bân ko' marèna èsoson, Kèyaè Ghazali. Makaadâ' madâ' ka bhâreng warada sè tekka ya ma minal akhbari dâri bânnya'-bânnya' hadis wal atsari bân bânnya'-bânnya' dhâbuna sahabat. Fit targhibi è dâlem malebur fi dâlem ya an-nikah, wat targhibi bân polè mabâji' anhu dâri ya an-nikah. Tsumma nasyrahu, maka karè-karè martèla'aghi ingsun fawaidan nikahi dâ' ka bânnya'-bânnya' faidana nikah, napa ghunana pernikahan akan dijelaskan sareng Imam Ghazali. Wa ghawailahu bân bânnya'-bânnya' kamalaratna pernikahan, napa uji'na mon rèng akabin. Dijelaskan. Hatta yattadhiha sampè' partèla minha dâri ya fawaid. Fadhilatun nikahi ponapa kautamaanna pernikahan, wa tarkuhu bân polè atinggal ya an-nikah. Fi haqqi kulli man è dâlem dhâr-bhendhârna orèng, è dâlem dhâr-bhendhârna sabbhân-sabbhân orèng, salima sè salamet ya man min ghawailihi, dâri bânnya'-bânnya' kamalaratna ya an-nikah, aw lam yaslam, otabâ ta' salamet ya man minha dâri ya ghawail. At-targhibu, ai hadza bayanut targhib fin nikah. Nga'-enga' kènèng panèka, panèka martèla'aghina malebur fin nikahi è dâlem pernikahan otabâ akad nikah. Amma minal ayat. Èjellasaghina bân Imam Ghazali, ya, mon Al-Qur'an. Amma minal ayati, anapon dâri bânnya'-bânnya' ayat, faqad qala, panèka maka temen adhâbu Allahu Ta'ala, pasèra Allah Ta'ala, "Wa ankihul ayama minkum." Dhâbu dâ' ka ayat, "Wa ankihul ayama minkum." Surat An-Nur ayat 33. "Wa ankihu," bân manika'a sira kabbhi, "al-ayama," dâ' ka bânnya'-bânnya' orèng sè bujang. Ayama nèka ta' tanto dâ' ka orèng binè', enten. Ayyimun, yaman, ayama. Rèng lakè' sè ta' andi' binè', bujang. Rèng binè' ta' andi' lakè', bujang. Nèng tafsir kadhi ka'dinto. Padâ bhâi paraban otabâ janda. Ayama, ayama. Pakabin la orèng sè ta' andi' lakè jiyâ, orèng sè ta' andi' binè jiyâ, dhâbuna Pangèran. Minkum, dhâri dhibi'en kabbhi. Ini perintah dari Allah. Pokona binè. Pokona lakè. Wa hadza lan utawi iki, dhâbu wa ankihul ayama, amrun iku perintah. Perintah dari Allah. Bâdâ ghi keteranganna ghi. Wa qala bân adhâbu ta'ala, sapa Allah Ta'ala, "Fala ta'dhuluhunna ay yankihna azwajahunna." Dhâbu dâ' ka ayat, "Fala ta'dhulu." Al-Baqarah ayat 32. Ayat 323. Al-Baqarah ayat 323. "Fala ta'dhulu," maka jhâ' nyegghâ dhibi'en kabbhi, awliya, hunna dâ' ka kabbhi nisa, jhâ' nyegghâ ay yankihna dâ' ka kodhu anika kabbhi nisa, azwajahunna dâ' ka bânnya'-bânnya' lakèna kabbhi nisa. Dhâddhi mon ana' binè'en bâ'en jârèya la akabina, bâ'en sebagai wali, jhâ' lang-alangè mon akabina, kan bâdâ kadhâng walina pas ta' endâ'. Sè makabina, sè malè'enna, sehingga muncullah wali adhol, Pak. Kan sè ka'ènto. Dhusa orèng ta' endâ' makabin pottrana ta' dhâddhi wali. Nèka anahi nèka larangan, dhusa pokokna. Rèng seppo ta' makabin, ta' endâ' dhâddhiyâ wali ka ana'na. Bânnya' nèng masyarakat nganèka. Adâ' pon wali adhol, Pak. Wa hadza bân dhinèng panèka dhâbu, "Fala ta'dhuluhunna," man'un panèka anyegghâ, larangan, minal adli dhâri kacegghâ, wa nahyun bân polè larangan, anhu dhâri adhol. Jhâ' èidinin bi' Allah Ta'ala mon dhâddhi wali, dhâddhi rèng seppo, nah. Mon ana' binè'en pon dibâsa, la kufu, iyâ pakabin. Mon sampè' ta' malè'en, dhusa hokomma. Karna èlarang bi' Allah. Wa qala bân adhâbu ta'ala, sapa Allah Ta'ala, fi wasfir rusuli, è dhâlem nyèfatè bânnya'-bânnya' nabbhi utusan, wa madhihim, bân polè ngalem kabbhi rusul, dhârem macana Allah è dhâlem Al-Qur'an, ngalem nabbhi utusanna Allah. "Wa laqad arsalna rusulan min qablik wa ja'alna lahum azwajan wa dzurriyyah." Dhâbu dâ' ka ayat, "Wa laqad arsalna." Dhemmi. "Wa laqad arsalna," bân dhemmi yaktè temmen ngutus ingsun Allah, rusulan dâ' ka bânnya'-bânnya' nabbhi utusan, min qablika sè sabellunna sira Nabi Muhammad. Demi Allah, banyak para utusan yang Kami utus sebelum engkau, Muhammad. Bânnya' nabbhi utusan sabellunna bâ'en. Wa ja'alna, bân adhâddhiyâghi ingsun Allah, lahum, karana kabbhi rusul, adhâddhiyâghi napa? Azwajan, ing pira-pira raji. Azwajan dâ' ka bânnya'-bânnya' raji. Padâna lafal azwaj, jaman zaujun. Zaujun bânnè pas ma'na lakè malolo. Tergantung siyaqul kalam, siyaqul ayat. Bâdâ zaujun ma'na lakè, bâdâ zaujun ma'na binè. Contona sè ma'na binè. Mon sè zaujun la ghâmpang contona. Sè ma'na binè. "Wa aslahna lahu zaujah." Nèng Qur'an, ketika Nabi Zakaria ta' ngaghungè pottra, pon usia 90 taon, nèka nyo'on ka Allah, "Andi'â pottra." Sanèka. Ta' dhuli parèngè pottra karana ta' soleha lu-ghâlluna rajina, nyamana Isya binti Imran. Rajina Nabi Zakaria ka'ènto teppa' satarètan sareng Siti Maryam. Siti Maryam. Pon omor 90 Nabi Zakaria. Nyo'on pottra. Akhirnya Allah adhâbu, "Wa aslahna," bân masoleha ingsun Allah, lahu, karana Zakaria, zaujahu, dâ' ka rajina. Nah, ini ka ma'nana, pas. Jadi, zaujahu ta' ma'na lakè. Masa èngghi? "Wa aslahna," bân masoleha ingsun Allah, lahu, karana Nabi Zakaria. Zaujahu dâ' ka lakèna sini, kan? Nah, lopot, kan? Jadi, zauj, pas ma'na binè. Ma'na binè. Kan, perbedaan ngani kudu kaonèngè, lè ta' sala. Andi' pottra, Pak. Abhâreng nèka hamil, jâ, pon, nyangkola. Siti Maryam ka'ènto hamil, sè onèng pertama kalè nèka jâ' Siti Maryam nèka hamil neng è masjid plastik nèka bâjâghi pangkèng èkonci 2 taon, ta' èkabukka'. Sè onèng pertama nèka Nabi Zakaria majhâdi'in pamannya Siti Maryam. Lebbu ka dâlem tomo bâdâ dhâ'ârân. Dimma ollè dhâ'ârân? Sapa sè ater ka bâ'en? "Innallaha yarzuqu man yasha' bighairi." Toronè langsung dâri Allah. Dâri attas. Dhâ'âr, pon. Marè ghânèka Siti Maryam nèka hamil. Hamil aja bu ngorèng maso' ka attas panggung nèka. Ta' akabin hamil. Dirabu malaikat Jibril. Kasokanè bi' Allah, pellè'èrna gamisnya itu èserrop bân malaikat Jibril, hamil. Tor hamil itu hamil sabulân mangkèn, duwâ', tello', empa', sanga' mangkèn kèya. Lah, sè onèng pertama, jhâ' Siti Maryam ka'dinto hamil, majhâdhi'in. Siti Maryam, karena Siti Maryam, sè onèng dâ' Siti Maryam nèka hamil, nèka majhâdhi'in nyamana Nabi Zakaria. Karena penanggung jawabnya Nabi Zakaria pada waktu itu. Onèng, akhirnya nyo'on ka Allah, "Engko' terro ana' kèya, kok." Kan nèka jhubeng can lè', can rèng mangkèn Nabi Zakaria. Ketika usia 90 tahun, tidak dikaruniai anak oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyo'on ka Allah, ngandung kèya. Rajina nèka pas hamil, nyamana Isya. Lah, Isya nèka teppa' majhâdhi'in Siti Maryam. Karena Isya ka'dinto satarètan teppa' sareng Nyai Hanna. Nyai Hanna ummina Siti Maryam binti Imran, Isya ka'dinto binti Imran. Ghi kan? Nah, kedua. Akhirnya ngandung kèya ma' Nyai nèka, ma' Nyai Isya nèka ngandung kèya. Abhâreng ngandungnga. Pas ngoca' Nyai Isya, rajina Nabi Zakaria dâ' ka Siti Maryam panakana. "Bhing," sè mola bahasa mangkèn kanto. "Tang ana' sè èghândhu' rèya hormat ka ana'na bâ'na sè bâdâ neng tabun bâ'na jârèya." Ka Siti Maryam. Adhâbu Siti Maryam, "Èngghi, Bi', ana' sè èghândhu' abdhina jhughân hormat ka ana' sè èghândhu' ajunan." Allah. Anapa ma' èpabhâreng nèka bi' Allah hamil antara majhâdhi' bân panakan? Allah andi' kepentingan. Napa kepentinganna Allah? Siti Maryam hamil tanpa lakè'. Bisa kan Allah mahamil orèng binè' tanpa lakè'? Nèka bhuto pendukung dhâggi'ân sampon lahir. Siapa yang akan mendukung kebenaran Tuhan, kebenaran Allah Subhanahu wa Ta'ala, Siti Maryam hamil tanpa suami? Siapa yang akan mendukung kebenaran itu? Maka Allah mahamil Siti Isya, Nabi Yahya dhâggi' san lahir. Nabi Isa nèka lahir, maka yang membenarkan Nabi Isa, bahwa Nabi Isa nèka kabulâna Allah, pottrana Siti Maryam, ini Nabi Yahya nèka. Sehingga ètarèma dhâddhi saalam karena nèka yang mendukung. Padâ bi' ghulâ bi' sampèyan sadhâjâ. Mau jadi tokoh, mau jadi apa, butuh kepada pendukung. Nèka pon sunnatullah kadi kènto. Allah, Allah, Allah. Lebur carètana nèka. Mangka pas èklaim bân orèng-orèng di luarna Islam, mon Nabi Isa Yesus, mon Siti Maryam Bunda Maria, Nabi Zakaria Buddha. Èklaimna kan sanèka neng non-muslim. Terros mon Siti Isya nèka Elizabeth. Bâdâ kamma nèka, Tafsir Ad-Durrul Mansur fi Tafsiril Ma'tsur. Olatè neng kasapa. Burhi. Hanna waladat Maryam. Aduh, nah, ini tentang lahir ini. Maryam waladat. Nah, jadi tidak puna. Allah. Dhâbuna Allah ka Nabi Muhammad, "Engko' ngutus nabi utusan, ya Muhammad, sabellunna bâ'na rowa araji kabbhi. Azwajan araji kabbhi. Wa dzurriyyah, bân adhâddhiyâghi dâ' ka keturunan. Araji andi' toron kabbhi." Èngghi kan? Andi' na' poto kabbhi. Bâdâ marèna nèka. Fadzakara, maka nyebbhut ya Allah, dzalik ing mangkono. "Wa laqad arsalna rusulan min qablik," fi ma'radil imtinani, è dâlem kennengngan tekkana mètong nè'mat. "Wa idharil fadli," bân polè azahirraghi kautamaan, "wa madhi auliyaihi," bân ngalem bânnya'-bânnya' kekasina Allah, "bi su'ali dzalik," kalabân nyo'on dâ' ka ka'rowa, "azwaja wa dzurriyyah." Fi du'ai, dâlem du'a, faqala, maka adhâbu Allah, "Walladzina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun ila akhirih. Walladzina, bân orèng bânnya', yaquluna, sè mator kabbhi, alladzina du'a, yakni. Walladzina, bân orèng bânnya', yaquluna, sè adu'a kabbhi, alladzina. Rabbana hab lana, dâ' ka lafal, otabâ dâ' ka du'a, Rabbana hab lana. Adhu, Rabbana, adhu Pangèran kaulâ. sadhâjâ. Hab, moghâ-moghâ aparèng ajunan Tuhan lana karana kaulâ sadhâjâ, min azwajina, dhâri bânnya'-bânnya' rajhi kaulâ sadhâjâ. Aparèng napa? Moghâ-moghâ abdhina, dhâri rajhi abdhina, wa dzurriyyatina, bân bânnya'-bânnya' na' poto kaulâ sadhâjâ, nyo'on parèngè qurrata ainin, celleppâ bânnya'-bânnya' ma'rèpat sè èmaksod bhungana bânnya'-bânnya' ma'rèpat. Binè abdhina mandhâr dhâddhiyâ bhunga ka atè abdhina, ya Rabb. Na' poto abdhina mandhâr dhâddhiyâ bhunga, mabhunga ka abdhina. Mangkana du'a nèka, cè' mapana mon èmaos, bisa andi' binè solehah, andi' na' poto soleh. Al-ayah ila akhiril ayah, ay iqra ila akhiril ayah. Wa yuqalu, bân èdhâbuwâghi, innallaha ta'ala, ponapa lafal innallaha ta'ala, songghuna Allah Ta'ala, lam yadzkur, panèka ta' nyebbhut sapa Allah, fi kitabihi, è dhâlem kètab Allah, minal anbiya, dhâri bânnya'-bânnya' nabbhi, illal muta'ahhilin, angèng dâ' ka orèng sè akaluwarga kabbhi. Sakabbhiyânna para nabbhi sè èsebbhut è dhâlem Al-Qur'an sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala itu menikah semuanya. Semuanya menikah. Faqalu inna Yahya sallallahu alaihi wasallam qad tazawwaja. Poligami. Faqalu, wa yuqalu innallaha ta'ala lam yadzkur fi kitabihi minal anbiya illal muta'ahhilin. Kecuali orèng sè akaluwarga kabbhi. Faqalu, maka adhâbu kabbhi. Faqalu, maka adhâbu kabbhi ulama, nah. Inna Yahya, songghuna Nabi Yahya. Nah, nèka. Inna Yahya, songghuna Nabi Yahya sallallahu alaihi wasallam. Shalla, moghâ-moghâ nambâna karahmatan Allah sapa Allah alaihi ing attasè Yahya, wa sallama, bân moghâ nambâna kasalameddhân, qad tazawwaja, panèka temmen akabin ya Nabi Yahya. Nabi Yahya nèka, karna Allah adhâbu para nabbhi nèka arajhi kabbhi, mèka Nabi Yahya pottrana Nabi Zakariya nèka arajhi, arajhi kèng walam yujami', ta' ajima', ya. Walam yujami' bân ta' ajima' ya Yahya, dhâddhi para' ghun arajhi malolo kèng ta' apolong. Qila èdhâbuwâghi, innama fa'ala dzalik. Ponapa lafal innama fa'ala dzalik? Innama fa'ala, pastèna alako, ya Nabi Yahya, dzalik ing mangkono tazawwaja walam yujami', anapa ma' akabin bân ta' ajima', linailil fadli, karana ngaollè kautamaan, wa iqamatis sunnati, bân polè ajhennengngaghi sunnah. Terro kautamaanna pernikahan. Akabin kèng ta' ajima', gitu. Sampè' wafat. Ini kan dia rajhi, ghi. Rajhi. Wa qila, bân èdhâbuwâghi, li ghaddil basari, ponapa lafal li ghaddil basar. Parlona arajhi Nabi Yahya, li ghaddil basari, karana mameddhem panèngal, ma'rèpat. Maksudnya supaya ta' dhusa ngabâsaghi orèng laèn, ngabâsaghi rajhi. Kan sanèka. Alhamdulillah. Wa amma Isa, bân anapun dhinèng Nabi Isa alaihi salam, fa innahu, panèka maka songghuna ya Isa. Nèka lambâ' kan Nabi Isa nèka èangkat sareng Allah kurang lebih usiana 32 taon. Ta' arajhi kana. Èangkat ka attas langngè' nèng kapèng tello'. Kan ta' arajhi. Bagaimana dengan Nabi Isa? Ca'èpon Allah adhâbu, sakabbhiyânna nabi utusan sabellumma Nabi Muhammad nèka arajhi bân apottra. Ghi kan? Bân Nabi Isa dâ' remma. Kan ta' arajhi kana. Dhâbuna Imam Ghazali, "Fa innahu," panèka maka songghuna ya Isa, "sayankihu." Nah, nèka. "Sayankihu," panèka bhâkal anèka ya Isa, "idza nazala," tatkalana toron ya Isa, "al-ardha," dâ' ka bhumè. Lagghu' Nabi Isa saamponna toron dâ' ka bhumè, mamimpin akhir zaman, nèka bhâkal arajhi, wa yuladu, bân bhâkal èparèngè pottra, wa yuladu, bân bhâkal èparèngè pottra, lahu, sapa marèng ya Isa. Akhèrra tan sakènto. Di Nabi Isa nèka di akhir zaman, ketika pon para' kiyamat lagghu', dunia ka'dinto kan bhâkal èpimpin sareng dzurriyana kompoyya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sè asmaèpon Imam Mahdi. Imam Mahdi pon toron ka bhumè. Kemudian Imam Mahdi nèka akan didampingi seorang wazir, perdana menteri, ghi ka'dinto Nabi Isa. Nabi Isa èpatoron sareng Allah dâ' ka bhumè. Saamponna Nabi Isa nèka toron dâ' ka bhumè, memimpin umatnya Nabi Muhammad bersama dengan Imam Mahdi. Ini dalam kitab Ahlus Sunnah seperti ini. Untuk membenarkan dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam Al-Quran bahwa semua nabi utusan sebelum Nabi Muhammad itu beristri dan punya anak. Maka Nabi Isa nanti setelah turun ke bumi ini akan beristri seorang wanita, seorang wanita Arab bermarga Al-Azdi. Rajina Nabi Isa nèka wanita Arab bermarga Al-Azdi, namanya Sayyidah Radhiyah. Jadi, kala raji Nabi Isa nèka ghu-lagghu. Nyamana Siti Radhiyah, nah, sanèka. Siti Radhiyah. Terros, dhâri raji ka'dinto bhâkal apotra. Nabi Isa nèka diberikan tiga putra, dua putra. Sèttong nyamana Muhammad, nomer dua nyamana Fatimah. Pottrana Nabi Isa ollèna bân rajina Siti Radhiyah. Kan bhender pon Allah adhâbu è dâlem Al-Qur'an, "Semua utusan sebelum engkau Muhammad beristri dan berputra." Kan kèng, Pak, neng Qur'an. Sobung nabi utusan nèka sè ta' araji, araji kabbhi. Hatta Nabi Isa araji, bi' lagghu-lagghu sampon toron ka bhumè. Araji orèng binè' Arab, Al-Azdi margana, nyamana Siti Radhiyah, dan akan punya putra, satu Muhammad, dua Fatimah. Nèka pottrana. Tapi tidak lama hidup di dunia, kurang lebih 7 taon, mon pandâ' omor, mon lanjhâng omor, 9 taon. Marè ghânèka, ghim. Langngè' nèka pon toron ka bhumè, pas. Kerja iki. Iya. Oke. Pon. Allahu a'lam bishawab. Al-Fatihah.